Coimbatore Medical College is better than ESIC Medical College in Chennai or ESIC Medical Colleges in Coimbatore. Karur Medical Colleges is better than Tanjavur Medical College. MMC Medical College is much more better than AIMS Bhubaneswar. We don't know. So there are a lot of open questions with us with respect to our need score. நம்ம need score பொறுத்து how I can choose a best medical colleges for my need score. This is a topic for today's discussions. So we don't know what is the best medical colleges I can choose. All over India, there are 500 plus medical colleges are there. Some students are willingness to travel all over India and they are ready to take the best colleges out of the 500 plus colleges in India. But I don't know which one is the best colleges. Correct. Whom should I ask which is the best colleges? I should talk to my friends. I should see the last rank details. These are the common method we are applying. But there are certain things beyond this that you should recognize or understand before joining into a colleges. After joining into a colleges, transferring from one colleges to another colleges, it's a tedious processes. So we don't want to do like that. So before going to the counseling procedures in Tamil Nadu, especially the medical colleges or all over India, wherever you go, you should understand how I can choose the best medical colleges for my studies. So let's have a look into this one. So there are 12 factors I've categorized in order to rank a medical colleges or in order to choose a best medical colleges for your best need score. 12 factors we are considering. What are the 12 factors? We'll go one by one. These 12 factors you must consider while you are choosing your colleges for your study because this is your career. So you have to choose the best one always. So we'll see one by one. What are the factors? First one is called NIRF ranking. Maybe some of you have heard about it, some of you have not heard about it. National Institute of Ranking Framework. This is the initiative taken by the Ministry of Education, central government. Okay, so what these people will do, ഇന്ത്യയിൽ ഒട്ടുക്കുമേ 500 മെഡിക്കൽ കോളേജസ് இருக்குது. அந்த 500 மெடிக்கல் காலேஜஸ்க்கும் NIRF ரேங்கிங் ஃபெசிலிட்டிக்கு அப்ளை பண்ண முடியும். பட் அன்ஃபார்ச்சுனேட்லி லாஸ்ட் இயரில் 2020 பார்த்தீங்கன்னா 120 மெடிக்கல் காலேஜஸ் ஆர் அப்ளைடு ஃபார் NIRF ranking. NIF ranking will not give like anything. There are certain criteria. അതിൻ്റെ ലൈബ്രറി ഫെസിലിറ്റി നല്ലതാവണം, ക്ലിനിക്കൽ ഫെസിലിറ്റീസ് നല്ലതാവണം, അതിൽ ഓൺ ദ ഹോസ്പിറ്റൽസ് ലെവലോ ബെഡ് വേണം, അതേമാതിരിയുള്ള நிறைய ഫീച്ചേഴ്സ്, பேஷண்ட் ஃப்ளோ நல்லா இருக்கணும், சூப்பர் ஸ்பெஷாலிட்டி டிபார்ட்மெண்ட்ஸுகள் நல்லா இருக்கணும். இந்த மாதிரி நிறைய விஷயங்கள் பார்த்துட்டு தான் திஸ் NIRF ரேங்கிங் இஸ் given to the institute. ഓക്കെ, സോ 500 പ്ലസ് മെഡിക്കൽ കോളേജ് ഇരുന്നു. ബട്ട് ലാസ്റ്റ് ടൈമിൽ ഓൺലി 120 മെഡിക്കൽ കോളേജ് അപ്ലൈ பண்ணி ആ 120 മെഡിക്കൽ കോളേജിലെ ടോപ്പ് ആയിട്ടിരിക്കുന്ന 40 മെഡിക്കൽ കോളേജസ് NIRF റാങ്കിങ്ങിൽ ലിസ്റ്റ് பண்ணும். ഇതൊരു NIF റാങ്കിങ്ങിൻ്റെ വെബ്സൈറ്റിൻ്റെ സ്ക്രീൻഷോട്ടാണ്. ഐ ഹാവ് പ്ലേസ്ഡ് വിൽ ബി ഹിയർ. நேஷ்னல் இன்ஸ்டிடியூட் ஆஃப் ரேங்கிங் ஃப்ரேம்ஒர்க். இதில் நீங்கள் பார்த்தீங்கன்னா உங்களுக்கு கரெக்டாக தெரியும். இதில் இந்த ரேங்கிங் செக்ஷன் இருக்குங்களா, இந்த ரேங்கிங் செக்ஷனில் போயினா 2021 செலக்ட் பண்ணால் இதான இந்த வருஷத்தை ஸ்ட்ராட்டஜி. இந்த 2021 ஸ்ட்ராட்டஜி சூஸ் பண்ணினா இந்த விண்டோ இங்கே கீழே வந்துடும். ஸோ ஓவரால் ரேங்கிங், யூனிவர்சிட்டி, இதில் லோ, ஆர்கிடெக்சர், டென்டல், இதே மாதிரி நிறைய கேட்டகரைசேஷனுக்கு எல்லாத்துக்குமே இது ரேங்கிங் பண்ணிடும். ஸோ நீங்கள் என்ன சூஸ் பண்ணலாம், இந்த மெடிக்கல் சூஸ் பண்ணணும். இந்த மெடிக்கல் சூஸ் பண்ணினா உங்களுக்கு ஒரு லிஸ்ட் ஓப்பன் ஆகும். அந்த லிஸ்ட்டில் இந்த வருஷம் இருக்கிறது top 40 medical colleges. Of course, AIMS Delhi is the first ranking will be there and we have other colleges are also will be there. But இப்போ நீங்கள் பார்த்தீங்கன்னா எல்லா காலேஜுமே அதில் பார்க்கவே இல்லை. மேபி சம் டாப் காலேஜஸ் இருக்கும். இப்போ சில டாப் காலேஜஸ் ஆர் நாட் ஈவன் அப்ளைட் ஃபார் NIRF ranking. அப்போ NIRF ranking is one of the criteria. It is not the ultimate criteria. இப்போ இதில் ஒரு காலேஜ் இல்லைன்னு நினச்சிட்டு சரி அந்த காலேஜ் பேடு தான், இல்லைன்னா இட்ஸ் நாட் அ குட் காலேஜ், அந்த மாதிரி டிசைட் பண்ண முடியாது. அன்ஃபார்ச்சுனேட்லி 120 காலேஜஸ் ஆன லாஸ்ட் இயர் அப்ளை பண்ணது. ஸோ அவுட் ஆஃப் திஸ் 40 காலேஜஸ் ஆர் ranked by the NIRF ranking system. ஸோ 2021 கேட்டகரைசேஷனில் போனால் ரேங்கிங்கில் இந்த வெப்சைட்டு நேஷனல்
ഇൻസ്റ്റിറ്റ്യൂട്ട് ഓഫ് റാങ്കിങ് ഫ്രെയിംവർക്ക്. ജസ്റ്റ് ഗൂഗിളിൽ സെർച്ച് ചെയ്യുക, ഫസ്റ്റ് കാണുന്ന ലിങ്ക് എടുക്കുക, നാഷണൽ ഇൻസ്റ്റിറ്റ്യൂട്ട് ഓഫ് റാങ്കിങ് ഫ്രെയിംവർക്ക് ജസ്റ്റ് 2021. ഇതിൽ മെഡിക്കൽ സ്ട്രീം ചൂസ് ചെയ്യുക. സോ യു വിൽ ഗെറ്റ് ദ ടോപ്പ് 40 മെഡിക്കൽ കോളേജസ് ലിസ്റ്റ്. അതിൽ നിന്ന് യു ക്യാൻ സീ യുവർ ഇൻറ്റൻറ്റഡ് കോളേജ്, വാട്ട് ആർ ദ ബെസ്റ്റ് കോളേജസ്. അതിൻ്റെ ഒരു ലിസ്റ്റ്, ഇന്ത്യയിലെ ടോപ്പ് മെഡിക്കൽ കോളേജസ് ഔട്ട് ഓഫ് 40, 120 മെഡിക്കൽ കോളേജ് അപ്ലൈ പണി അതിൽ 40, ഫസ്റ്റ് 40 അതിൽ ലിസ്റ്റ് ചെയ്യും. സോ ഇത് ഒരു ക്രൈറ്റീരിയ, വൺ ഓഫ് ദി ക്രൈറ്റീരിയ. Second criteria is NMC approval. This is very much required. What is called NMC? NMC is called National Medical Council in the approvals. This is also an website from National Medical Commission, and this National Medical Commission will give approval to medical colleges based on their facility, not the beauty of the building. പുറമേ നിന്ന് കാണുമ്പോൾ നല്ല ബ്യൂട്ടി ആയിരിക്കുക, അത് ബേസ് പണിയില്ല. അതിൽ ക്വാളിറ്റി ഓഫ് എഡ്യൂക്കേഷൻ, quality of the departments, quality of the clinical practices are happening on this one. How many beds will be there? What will be the patient flow per day? How many MBBS seats are there? So lot of factors which are considering NMC will give approval. So நீங்கள் போன காலேஜுக்கு NMC approval இருக்குங்களா, you can check on this one. NMC சைட்டில் போவால் இதில் இந்த இண்டெக்ஸில் இன்ஃபர்மேஷன் டெஸ்கில் போயினா இதே மாதிரி காலேஜ் லிஸ்ட்டு கிடச்சிட்டு. இப்போ இதில் ஃபஸ்ட் ஒரு காலேஜ் ஆந்திர பிரதேஷில், ஆண்டமான் நிக்கோபாரில் ஒரு காலேஜ் லிஸ்ட் பண்ணியிருக்கேன். இதே மாதிரி இதுங்க நான் ஸ்க்ரோல் பண்ண, இது ஒரு பெரிய லிஸ்ட்டு தான். ஸோ அந்த லிஸ்ட்டில் யூ கேன் ஜஸ்ட் லேப்டாப்பில் பேச கண்ட்ரோல் F போட்டு சர்ச் பண்ணினா உங்களுக்கு காலேஜ் இந்த லிஸ்ட்டில் வரும். இதில் MCI மெடிக்கல் கவுன்சில் ஆஃப் இந்தியோட ஸ்டாட்டஸ் ஆஃப் MCI ரெக்கக்னிஷன் இஸ் ஆல்சோ மென்ஷன் ஆஸ் அ நோட். இதெல்லாம் படித்து பார்த்ததுக்கப்புறம் கவுன்சிலிங்க்கு அப்ளை பண்ணதுக்கு போனோம். திஸ் இஸ் வெரி இம்பார்ட்டன்ட், NMC அப்ரூவல், ரிமெம்பர் தட். நெக்ஸ்ட் ஒன், டியூஷன் ஃபீ, ஹாஸ்டல் ஃபீ அண்ட் மிஸ்சலேனியஸ் ஃபீஸ் based on the type of colleges. இப்போ நீங்கள் கவர்மெண்ட் காலேஜ் எடுத்தனால ஃபீ ஸ்ட்ரக்சர் வீடியோ ஐ ஆல்ரெடி டன் இன் த சேம் சேனல். இந்த சேனலை நீங்கள் சப்ஸ்கிரைப் பண்ணினா அதில் பெல் ஐக்கன் ப்ரெஸ் பண்ணினா whenever we are uploading new videos டெஃபினெட்லி அதில் நோட்டிஃபிகேஷன் உங்களுக்கு இன்பாக்ஸில் வந்துடும். உங்களுக்கு போய் அதை டக்குன்னு பார்த்துடும். ஸோ டியூஷன் ஃபீஸு, ஹாஸ்டல் ஃபீஸு, மிஸ்சலேனியஸ் ஃபீஸ், இது ரொம்ப முக்கியமான ஒரு விஷயம். ஓகே, இப்போ ஃபீஸ் தெரியாமல் நமக்கு காலேஜில் போய் ஜாயின் பண்ண முடியாது. மெயின் விஷயம் என்ன கேட்டனா, வி ஆர் எண்ட் அப் வித் எஜுகேஷன் லோன். ஒரு மிடில் கிளாஸ் ஃபேமிலி சிச்சுவேஷன்ஸ் ஐ எம் ஸ்பீக்கிங் அபவுட். ஸோ பேஸ்ட் ஆன் தி டைப் ஆஃப் மெடிக்கல் காலேஜஸ் and the chosen quota, the tuition fees will be various. Tuition fees ரொம்ப ஹையராக போகும். We already done a video on the fee structure for MBBS and BDS for government and self-financing colleges. Okay, so on the video you can go and watch it and you can get an understanding. Okay, BDS க்கு போனதுக்கு this much fees required, for MBBS this much fees is required. We'll get some idea on this one. So fees பற்றி you should be aware before taking any colleges. Our fourth factor, you must have to talk about the past students or studying students feedback. So you must talk about the colleges. If அந்த காலேஜில் maybe your friends or your relatives are studying in the same colleges which you are going to take admission, you have to speak to them. How was the classes will be there? How about the laboratory experiences will be there? How many beds? How many super specialty departments are there? How the departments are performing there? This you have to speak. Sometimes you may not have any relatives, illana friends ondume that colleges, it's not there in the college. So what you will do? You have to use the social media network. ഇപ്പോൾ സോഷ്യൽ മീഡിയ നെറ്റ്വർക്കിൽ വരുന്ന ഒരു ഫേമസ് ആയിട്ട്, അതായത് ഇപ്പം നമ്മൾ വാട്സപ്പ്, ഫേസ്ബുക്ക് മാതിരില്ല, അതിലെല്ലാം നിറയെ വീഡിയോസ്, ഫോട്ടോസ് ആ ഒരു ലൈനിലാണ്. ബട്ട് അതൊരു സോഷ്യൽ മീഡിയ പ്ലാറ്റ്ഫോം തന്നെ. വി ക്യാൻ ഗെറ്റ് ഇൻ കണക്ട് വിത്ത് ദ പീപ്പിൾസ്. ബട്ട് മോർ ദാൻ ദാറ്റ്, നോർമലി എഞ്ചിനീയറിംഗ് സൈഡിലോ ഇല്ലെങ്കിൽ ഈ ടീച്ചിങ് സൈഡിലെല്ലാമേ നിറയെ ടീച്ചേഴ്സും പ്രൊഫസേഴ്സും എല്ലാം യൂസ് ചെയ്യുന്ന ഒരു പ്ലാറ്റ്ഫോമാണ് വിച്ച് ഇസ് കോൾഡ് ലിങ്ക്ഡിൻ. സോ യു ഹാവ് ടു യൂസ് ദ ലിങ്ക്ഡിൻ പ്ലാറ്റ്ഫോം. ലിങ്ക്ഡിനിൽ ഒരു അക്കൗണ്ട് ക്രിയേറ്റ് ചെയ്യുക. അക്കൗണ്ട് ക്രിയേറ്റ് ചെയ്തதுக்கப்புறம் அந்த சர்ச் பாக்ஸில் போயிட்டு ஜஸ்ட் நீங்கள் காலேஜிൻ്റെ நேம் அங்கே சர்ச் பண்ணலாம். இப்போ ஃபார் எக்ஸாம்பிள் கோயம்புத்தூர் மெடிக்கல் காலேஜ் நீங்கள் சர்ச் பண்ணினா கோயம்புத்தூர் மெடிக்கல் காலேஜில் இருக்கிற டீச்சர்ஸ், ப்ரொஃபஸர்ஸ், அதே மாதிரி ആ പോർട്ടലിൽ രജിസ്റ്റർ பண்ணிக்கிற எல்லாருமே ഒരു ലിസ്റ്റ് വരും. സോ യു ക്യാൻ ഗിവ് എ റിക്വസ്റ്റ്. നമ്മൾ ഫേസ്ബുക്കിലെല്ലാം ഫ്രണ്ട് റിക്വസ്റ്റ് കൊടുക്കണ மாதிரி தான். യു ക്യാൻ ഗിവ് എ റിക്വസ്റ്റ്, ദേ വിൽ അക്സെപ്റ്റ്. യു ക്യാൻ സ്റ്റാർട്ട് ടു ചാറ്റ് വിത്ത് ദം. യു ക്യാൻ ആസ്ക് യുവർ കൺസേൺ. So again remember, LinkedIn is a professional platform. It is not for an entertainment platform as like WhatsApp and Facebook. Okay, so definitely you have to talk about the past student. Word of mouth publicity is the much powerful publicity than any other publicity.
Okay, so if a student is studying and he is giving good feedback, definitely you have to consider that student feedback. You are not supposed to talk one student, you have to talk as much you can. So this feedback is very important to decide the colleges. Fifth one, age of the medical colleges. ரொம்ப ஏஜ் 116 வருஷம் பேக் இருக்கனால சூப்பர் காலேஜ்னு சொல்ல முடியாது. 10 வருஷம் பேக் இருக்கனால சூப்பர் காலேஜ்னு சொல்ல முடியாது. மினிமம் அதுக்கு ஒரு மினிமம் பேஜஸ் இருக்கு. இட் டேக் மினிமம் 5 years for a medical college to be fully operational. So ഒരു 5 years or above old ഇരുന്നാൽ we can say ആ ഒരു കോളേജിൻ്റെ മറ്റ് അപ്രൂവൽസ് NMC അപ്രൂവൽ NIRF റാങ്കിങ് ഇതെല്ലാം பார்த்துட்டு ആ കോളേജ് ഒരു 5 years above இருந்தனா you can say like that this college will be better. 5 years ன்னு சொல்லும்போது ஒரு ஸ்டூடெண்ட் ஃபர்ஸ்ட் இயர் ஜாயின் பண்ணி 5 years முடிச்சுட்டு ஒரு புது காலேஜ் ஸ்டார்ட் பண்ணினா after the 5 years he will be passed out from the college, right? He will be passed out from the college. So our 5 years journey. That's what the reason Medical Council of India giving permissions to colleges for the first year and later converted the status to recognized after the sufficient infrastructure and the facility will be set up. So every year the medical college has to renew their approval after every 5 years. That's what Medical Council of India will be giving approval for 5 years. Okay, so ages of the medical ரொம்ப பழசு காலேஜ் நல்லான்னு சொல்ல முடியாது. ரொம்ப நியூ காலேஜ் ஆல்சோ we can't say it is a good colleges. There are some new colleges also will be there performing very well way, and there are some colleges is also there very old colleges are performing good way and bad way also. So you have to also have to consider this is one of the factor. Or 5 years minimum irundina we can at least consider to our level. Then you take for other factors. This is a fifth point. This is one of the factor. Other factor is also there, right? What we have discussed till now. So this also has to idinte oru correlate idinte oru total effect on you have to choose a best colleges. And the sixth one, number of MBBS seats and PG seats. ഇത് ഭയങ്കര ഇമ്പോർട്ടൻ്റ് ആണ്. So what is to get an approval for 150 MBBS seat? ഇതാണ് ഇതിൻ്റെ റിയാലിറ്റി. It is mandatory to have 300 beds and average patient flow 300 per day. Definitely ഈ ഇൻഫർമേഷൻസ് ഗൂഗിളിൽ സെർച്ച് ചെയ്തിനാ എവറി മെഡിക്കൽ കോളേജ് യു വിൽ ഗെറ്റ് സം സ്റ്റാറ്റിസ്റ്റിക്സ്. நிறைய വെബ്സൈറ്റ് പോയി பார்த்தா ഒരു ആവറേജ് ഫിഗർ കിടച്ചിടും. Definitely if you talk to the students who are studying in the institute or who are passed out from the institute, you can also get some idea. 150 MBBS seats ഇരിക്കണം, 300 beds വേണം, 300 patient flow വേണം. Why patient flow is important for choosing a medical college? You may think it's very important. More number of patient means you are getting more exposure to various kind of diseases, and you will become a much more better doctor, and you are a demanding doctor in the future. Second factor, number of PG courses in the medical colleges also determine the quality. Why? More number of PG seats means more number of department and more number of specialization, and you will get more exposure. In practical knowledge, it's very important. Now majority of the time you have learned about the theory. Now you are going to learn about theory as well as practical, but you are going to take your experiments on human body. So adukku specialization department la nalla exposure kitti you have to study, then only you are become a demanding doctor in the future years. Seventh one, patient flow in an affiliated hospital. Affiliated means NMC NIRF alla rankings Medical Council of India ranking. Second point I told, right? NMC approval adil MCA Medical Council of India approvals வேணும். NIRF ranking எல்லா காலேஜுக்குமே அப்ளை பண்ணல. So only for 40 colleges are listed there out of 120 colleges are applied. Still more colleges are yet to apply. Maybe ഈ coming year ல அதுக்கு ஒரு future changes வரும். But இப்போ இருக்கிற factors base பண்ணிட்டு you can decide. Patient flow is important. Medical education is mainly depends upon the clinical practices, which means what? How much you are experiencing, how much you are diagnosing the diseases. So you should get a good clinical practices. In order to get clinical practice, you know of the anatomy. Anatomy is the first year MBBS topic on clinical practice during the anatomy classes of the first year MBBS. So it's even more important to pick the colleges which have the high-end patient flow. High-end patient flow, number of patients adhigamma college you have to choose. Then you can see a good phase of a disease and a bad phase of a disease, so that you are become a good doctor by traveling through all this category of the flavors of the diseases. If fever vandina, a fever in a good condition you can also see. If fever in a worst condition also you can see. So you have to choose an hospital which has the highest rate of patient flow. And my eighth point is hospital infrastructure.
What do you mean by hospital infrastructure? First, I have to say, when I going through the road or highway, oh, what a beautiful building. No, this is not, I don't mean about the infrastructure, the beauty of the building. No, it's all about the number of beds and the library in terms of the books and journals. Sir, நான் இப்போ வெளியே இருக்கு. How should I know how many books are there in the library? You have to speak to your passed out student through LinkedIn platform. Laboratory, super specialty department, these are the criteria to decide the quality or the quality in terms of infrastructure, not the bed, not the beauty of the building. Number of beds means number of more patients, patient flow, library, journals, super specialty departments, these are the factors you have to consider, not the beauty of the building. Again, I'm saying it's not the beauty of the building doesn't give the quality educations. Okay, so you have to be remember, beauty of the building, it's just a very minor factor, but other factors are very much important. You can see private colleges are very beautiful building, but government colleges, if you go, the casualty is very things. Okay, you know, like how we are entering to a government colleges, it's very very rush and very very crowded. Okay, so once you are studying for MBBS, you are very preferring to the government colleges. But once you got MBBS, you will not prefer government college, right? You will go to you will go to private colleges. Why? You will get more money and you will get more infrastructures. Okay, so government college is always the best options to choose it. I mean, in terms of lesser amount of the fees, and always choose a colleges which has the highest patient flow. There are some good private colleges also all over India having the good patient flow and maintaining a good level of standard. We'll move to our ninth one, compulsory rural service years and the bond penalty amount. This you should be aware about. Central government runs on a medical college. Normal ആയിട്ട് minimum 1 year ആണ്. Central government under run in the colleges do not insist compulsory rural service. 5 years after MBBS you have to do rural service. But many state government ask the medical UG students to sign a bond for minimum 1 year for a compulsory rural service. ഇതാണ് rural സർവീസിൻ്റെ ഒരു സ്റ്റാൻഡേർഡ് ഫോർമാറ്റ്. നമ്പർ ഓഫ് ഇയേഴ്സ് വാരീസ് ഫ്രം സ്റ്റേറ്റ് ടു സ്റ്റേറ്റ്. സ്റ്റേറ്റിൽ നിന്ന് സ്റ്റേറ്റ് ടു അതിൻ്റെ കണ്ടീഷൻസ് വേരി ചെയ്യാം. ഇപ്പോൾ ഫോർ എക്സാമ്പിൾ ചില സ്റ്റേറ്റിലെ ESI മെഡിക്കൽ കോളേജസ് 3 years കമ്പൽസറി റൂറൽ സർവീസ് പറയും. AFMC ആർമഡ് ഫോഴ്സ് മെഡിക്കൽ കോളേജസ്, AFMC ആർമിയിലുള്ള മെഡിക്കൽ കോളേജസ് 7 years കമ്പൽസറി റൂറൽ സർവീസ് ചെയ്യും. സോ യു ഹാവ് ടു റിമെമ്പർ. ஓகே, ஏஎஃப்எம்சி போய் ஜாயின் பண்ணதுக்கப்புறம் நெக்ஸ்ட் இயர் MBBS முடிச்சு யூ cannot come back. You have to serve for the nation for the next 7 years. Then your decisions, you can go to any other colleges as per your wish. But this is very important. Okay, you have to remember before you are joining the colleges. 10th one, internal quota for postgraduate studies. Definitely MBBS முடிச்சு we have to go for MD. So there are some colleges which are giving internal quota for postgraduate studies. There are some students, there are some colleges which are giving the postgraduate studies quota. If for example, best example ആണ് ജിപ്മർ പോണ്ടിച്ചേരി. ജിപ്മർ പോണ്ടിച്ചേരിന്ന് MBBS എടുത്തனா ജിപ്മർ പോണ്ടിച്ചേരിയിൽ ഇരിക്കുന്ന ഒരു സ്റ്റുഡൻസ്ക്ക് ഒരു പ്രിഫറൻസ് എടുക്കും. ഐ മീൻ അതേ കോളേജിൽ PG பண்ணதுக்கு they have some preferences. അതാണ് internal quota for postgraduate studies എന്ന് சொல்லுന്നത്. University of Medical Science Guru Gobind Singh Indraprastha University has 50% internal quota. അത് all over ഇന്ത്യയിലെ സ്റ്റാറ്റിസ്റ്റിക്സ് ആണ്. ജിപ്മർ പുതുച്ചേരി, അലിഗഡ് മുസ്ലിം യൂണിവേഴ്സിറ്റി, BHU ലും ബനാറസ് ഹിന്ദു യൂണിവേഴ്സിറ്റി, AFMC ആർമഡ് ഫോഴ്സ് മെഡിക്കൽ കോളേജ് പൂനെ ആൾസോ പ്രൊവൈഡ് ഇന്റേണൽ PG കോട്ട. അപ്പോൾ PGക്ക് അഡ്മിഷൻ എടുക്കുന്നതുക്ക് ഹൈ ചാൻസ് ആണ്. കാരണം ഇപ്പം നീറ്റ് UG നിങ്ങൾ എഴുതണ മാതിരി യു ഹാവ് ടു റൈറ്റ് നീറ്റ് PG ആൾസോ. ഓക്കെ, സോ നീറ്റ് PG എഴുതിയിട്ട് PG കിടക്കുന്നത് ഇത് കൂടെ കഷ്ടം. So already if you're studying a colleges which have already a reserved PG quota, then a PG score irunnu ee quota reservation odu irundana easy for you to get an admission to the postgraduate program. Next one, stipend during the clinical rotational internship. If you are doing an internship in a clinical rotational basis, you will get different amount of stipend. AIMS 23,500 rupees per month and JIPMER 23,500 rupees per month and Tamil Nadu government college 21,200. Why this is important means till now you are depending on your parents. At least 5 years also you should be eligible and you are not supposed to depend on your parent for your study and you have to help them back. This is the recognitions or this is help we can provide to our dear parents by giving a small amount of your stipend to them. So stipend is also an important factor.
The 12th factor is the college location. So college location is also important while you are going to study certain colleges, where it is located. First one, accessibility. The 5 years of journey for your MPBS, you have to travel. So either train, flight or bus access should be there. You have to travel, you have to come to your hometown, you have to go frequently. So this is very much needed. Second one, patient flow is more in city based college. I prefer city based colleges. Why? Because the main reason is the second point, you will get more patient flow, more patients are coming into the colleges, which means you will get more exposure. You are going to see on your daily life, you're going to see different persons, different diseases, worst and good scenario of a certain disease, and this is very important, city based colleges. And third point, availability of the PG coaching classes. Of course, after the NEET UG program is completed, 5 year MBBS and house agency completed, PG coaching, like NEET PG you are going to write. So third year MBBS, final year MBBS, we have to start the preparation for the NEET PG. Sometimes within the college itself, certain coaching centers are conducting the classes. You can utilize that classes. So you should aware about whether any NEET PG classes are going in that college or not. This is a main criteria. If it is there, it's a good option for you to study for your higher studies. Second factor, any other nearby institute are also located, also present there, because if you have chosen one colleges and any other nearby PG coaching classes, maybe in a walkable distance or within 2 to 3 kilometers are available, then it is a good chance for you to utilize that facility as like an evening classes or night classes you can go, or early morning class you can go and come back to your UG study. Final year MBBS, you can start your preparation early. So these three are the main important factors. So my advice is to choose a city based college location where you have a PG classes accessibility are there. Okay, hometown accessibility is also much more important than your PG accessibility and city based colleges. Okay, hope you understand the 12 points what we have discussed. So what you have to do means, before going for the NEET counseling procedures, okay, take an A4 sheet paper and just search for this MC approval, NIRF ranking facility, college location, talk to your friends. So this is a time for that. Now the counseling is not started, it's yet to start. So this is a time to do and research on the 12 points whatever I told. Then you take an A4 sheet paper, you list down the number of colleges. Okay, number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Likewise, you made list down 50 top 50 colleges. Then while you're going for a counseling, you should have a clear idea. Okay, these are the available option for me within my mark. So I have to choose the top one out of this list. So ഒരു വർക്കൗട്ട് എക്സാമ്പിളുടെ ടൈമാണ് now it is this is a time for that. You have to do a research on the colleges and you have to list down the proper colleges. Then once the counseling are started, this list is with you. Based on the list, you have to go and choose the colleges. I have seen in my teaching experiences, I have seen like students are at the counseling centers, they will call and ask, sir, is this college, this is good or bad? Immediately we cannot say, we have to do some research work on top of this one. Sometimes based on our experience we can say, but I prefer to do a vast research only based on the 12 points, so that you can choose best colleges for your NEET score. Okay, so please subscribe to our channel so that whenever we are updating the new videos related to the NEET UG program and NEET examination related videos, you will get a notification and click on the bell icon so that you will get a notified. You can see the video and you can ask any of your doubts under the comment box below of this video, so that we will try to answer our maximum best level. Okay, so thank you for watching this video and I hope all of you are doing good and safe.